harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. tumompa langit dohot tano on. Amen. Na mamolus do anggo portibi on, rap dohot na pinangido ni rohana. Alai na mian ro di saleleng ni lelengna do na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadiaanmi. Sai buhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badia i. Jala ringgas hami manimbangi dohot umpeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tu Ho, urupi ma hami, asa huparhaseang hami angka ari ni ngolu na pondok i. Sai pamasuk ma hami tu hangoluan saleleng ni lelengna. Pujionnami ma Ho, disi marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Sai pasiat Tuhan Jesus tu bagasan rohami. Sai maima-ima Jesus, bege panutupna i. Sai pasiat Tuhan Jesus, jangkon i tu rohami. Nunga tingki parasian, so tung jolo salpu i. Tu Jesus, lehon ngolumi tu Jesus, ai hatop do salpu i. Sai pasiat ma Tuhanmu, tu roham na loja i. Sai pasiat Tuhan Jesus, jangkon i tu rohami. Nunga tingki parasian, so tung jolo salpu i. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu parjolo dung Trinitatis, i ma patik palimahon sahat tu patik pasampuluhon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam tu ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang olo ho mangkatindangkon hata na so tutu marulahon donganmu jolma. Patik pasampuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. jujur, unang jujur angka dosangki. Sai salpuhon, sai salpuhon sian rohami. Amang, sai pargogoi ma ahu di hasiangan on. Tondi pasaor tu tondingkon, pamalum rohangkon. Sai usehon, sai usehon tondimi Tuhan. Asa monang maralohon parungkilon ahu. Tatopoti ma dosanta di hadapan ni Tuhanta. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, na ro do hami tu jolom manopoti dosanami. Angka na huula hami marhite sian pangalaosionami di patikmi, i ma marhite sian hatutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangalaosionnami di hisap-hisap ni rohanami. Na tama situtu do hona uhum hami ala ni dosanami i. Alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami, pardenggan jala parasi roha. Ho ala Anakmu haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondim Parbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Jahowa: Unang ho mabiar, ai Ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tu ingananku, paima diundukkon nasida dosa nasida, jala dilului nasida bohingku di bagasan hagogotan nasida i, pasogotonna ma mangalului Ahu sian nasa rohana. Beta hita, asa mulak hita tu Jahowa, ai nunga Ibana mangaribahi, laos Ibana pamalum hita. Nunga ibadah mambuhagi laos ibana ma. Sai pangoluonna do hita dung salpu dua ari, tole patoluharion, paheheonna hita asa mangolu hita maradophon ibana. Sai mananda ma hita, sai ringgas ma hita mangeahi parbinotoan ni Jahowa, tudoshon boha sian. Jala sai na ro do ibana songon udan tu hita, songon udan ni. Tung aha ma bahenonku tu ho ale Epraim? Tung aha ma bahenonku tu ho ale Juda? Ai tudoshon ombun manogot do hadaulatanmuna, jala tudoshon nambur manogot na tibu manaek. Dibahen i huparpar nasida marhitehite angka panurirang, hubunu nasida marhitehite hata angka na sian pamangku, gabe binsar angka uhum songon panon. Rap hita manjaha. Ai lomoan do rohangku mida asi ni roha, asa mida pelean, jala lomoan mida parbinotoan ni Debata, asa mida pelean situtungon. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Pauba roham tu Jahowa, pauba roham tu Debata. Pauba roham tu Jahowa, pauba roham tu Debata. Marhaposan ho tu Jahowa, marhaposan ho tu Debata. Marhaposan ho tu Jahowa, marhaposan ho tu Debata. Tahatindangkon ma haporseaonta songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i. I ma na nitubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so haubuan. I do Tuhanta, na tubaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tingting di hurianta HKBP Rawamangun, Minggu 11 Juni 2023. Partangiangan wijk, hari Rabu 14 Juni 2023, pukul 19, sada wijk gangkana di bagas ni keluarga S. Tampubolon boru Sihombing, Jalan Gading Raya nomor 67, RT 6, RW 14, gangkana. Dua, wijk Rawasari Cempaka Putih di bagas ni keluarga Sintua Evangelis Tar Sitorus, Evangelis boru Pasaribu, Jalan Cempaka Putih Tengah 20A, nomor 8, Kompleks Pertamina. Tolu, wijk Kelapa Gading di bagas ni keluarga Nyonya Simangunsong boru Manurung, Jalan Dahlia 1 nomor 2, Kompleks Bermis Kelapa Gading. Hari Kamis tanggal 15 Juni 2023 pukul 19 WIB. Sada wijk Jatinegara Kaum di bagas ni keluarga Binton Situmorang boru Panjaitan, Jalan Haji Ismail RT 12 RW 3 nomor 26C, Jatinegara Kaum. Dua, wijk Kampung Ambon di bagas ni keluarga Ariston Silalahi boru Simbolon, Jalan Kusen 4 nomor 19, Kayu Putih. Pemeriksaan kesehatan lansia. Kamis 15 Juni 2023 pukul 9 WIB, maringanan di ruang Timotius dohot Lukas, Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun, patupa pemeriksaan kesehatan lansia, i ma pemeriksaan fisik, pengukuran tinggi badan, pengukuran berat badan, tensi darah, pemeriksaan gula darah, dohot konsultasi kesehatan tu angka lansia ni hurianta. Na naeng mandohoti asa mandaftar ma tu panitia. Ulang tahun, pesta gotilon dohot tahun profesionalisme 2023. Angka kegiatan dohot tujuan pesta gotilon dan tahun profesionalisme tahun 2023, boi ma dijaha di harotas tingting manang di web HKBP Rawamangun, khusus hari Rabu 21 Juni 2023, i ma ulang tahun HKBP Rawamangun pa-59-hon taon. Dipatupa hurianta do partangiangan di gereja masuk pukul 19 WIB. Pada ibadah ulang tahun tersebut akan dilakukan pemberian ulos kepada anggota jemaat yang telah berumur 80 sampai 85 tahun. Diharapkan semua jemaat yang berusia 80 sampai 85 tahun datang ke gereja untuk menerima ulos tersebut. Setelah warta jemaat ini akan ada mandok hata sian panitia. Kegiatan sidi reguler. Pangajarion tu katehisasi sidi reguler angkatan 2022-2023, simpulna ma, angka kegiatan boi ma dijaha di harotas tingting manang di web HKBP Rawamangun. Pelajar sidi dohot natoras asa mamparateatehon angka jadwal kegiatan i. Ala naeng simpul nama sidi reguler taon 2022-2023, pendaftaran pelajar sidi reguler 2023-2024 dibuka ma muse dohot hatontuon. Sada, ruas ni huria HKBP Rawamangun jala adong surat pengantar sian sintua wijk dohot kartu keluarga huria. Dua, ruas gereja na asing mamboan surat parhuriaonna sian gereja asal. Tolu, umur minimal 14 taon, tinggi tingki pendaftaran. Opat, pasahathon fotokopi surat baptis dohot akte kelahiran. Formulir pendaftaran boi ma dibuat di kantor sekretariat HKBP Rawamangun. Pendaftaran ditutup tanggal 30 Juli 2023. Pembukaan pembelajaran sidi direncanakan dipatupa Jumat 4 Agustus 2023 pukul 16 WIB di gereja rap dohot natoras. Pelantikan guru sekolah minggu. Minggu 18 Juni 2023 di parmingguon pukul 16.30, patupaon ni hurianta ma pelantikan guru sekolah minggu na naeng dilantik, guru sekolah minggu na naeng dilantik asa mangarade ma. Pelantikan panitia pembangunan Graha Nommensen, Minggu 25 Juni 2023 di parmingguan pukul 10 WIB, patupaon ma pelantikan panitia pembangunan Graha Nommensen HKBP Rawamangun. Angka goar-goar naung dipillit gabe panitia asa mangarade ma laho pelantikan i. Manghatindanghon haporseaon manang peneguhan sidi khusus. Minggu 18 Juni 2023 di parmingguan pukul 16.30, patupaon ni hurianta ma manghatindanghon haporseaon manang peneguhan sidi khusus tu tolu halak pelajar sidi naung marsiajar saleleng on, tu angka pelajar sidi khusus asa mangarade ma. Pertemuan anggota jemaat naung mendaftar ulang. Tu angka ruas ni hurianta naung mendaftar ulang sian bulan Mei 2023, asa mandohoti pertemuan dohot ibadah dohot pandita resort, i ma di ari Jumat 16 Juni 2023, pukul 19 WIB di Ruang Lukas HKBP Rawamangun. Sekolah Alkitab Liburan atau SAL. Hombar tu libur ni sekolah minggu HKBP Rawamangun patupahon Sekolah Alkitab Liburan dohot angka kegiatan. Boi ma dijaha di harotas tingting manang di web HKBP Rawamangun. Angka ianakhonta sekolah minggu asa mandohoti kegiatan i. Dalan mendaftar marhite MyISM, informasi boi ma manghubungi guru sekolah minggu na be. Tingting naeng marbagas. Tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Togar Richard Sihotang, ruas ni HKBP Rawamangun W Hutan Kayu, Kayu Manis. Anak ni amanta Tumpal Hamonangan Sihotang na hinan, tubu ni inanta Rospita Aselin boru Nababan, dohot oroanna Vintaria Asmita boru Pardede, ruas ni HKBP Resort Kramat Jati, boru ni amanta Anjasmara Pardede na hinan, tubu ni inanta Sinur Marsaulina boru Gultom. Pamasumasuon ari Sabtu tanggal 1 Juli 2023, pukul 9 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tingting paduahon, naeng manjalo pasupasu parbagason ma i ma Al Nixon Star Francisco Naibaho, ruas ni HKBP Rawamangun W Parserahan Khusus, anak ni amanta Tumpal Naibaho, tubu ni inanta Noni Beka boru Simatupang, dohot oroanna Christine Sariani boru Silaban, ruas ni HKBP Sidikalang Resort Sidikalang, boru ni amanta Gulontam Silaban, tubu ni inanta Basaria boru Pasaribu. Pamasumasuon ari Jumat 23 Juni 2023 di Gereja HKBP Sidikalang Resort Sidikalang. Tuhanta ma mamasumasu parsaripeon nasida gabe parsaripeon na denggan di tongatonganta, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Na monding, sada, na di ari Minggu 4 Juni 2023 nunga jumolo monding sahalak ama Bontor Haraholong Siburian, umur 86 taon, na baluhon ni inanta Didia Nurhaida boru Hutapea, alamat Jalan Mede 2, nomor 19A, RT 9, RW 8, Utan Kayu Utara, Jakarta Timur, W Utan Kayu, Kayu Manis. Tu udean ari Selasa 6 Juni 2023 di TPU Menteng Pulo. Dua, di ari Senin 5 Juni 2023 nunga jumolo monding sahalak dolidoli Leonard Anthony Pangaribuan, umur 37 taon, anak ni amanta Pangihutan Pangaribuan, tubu ni inanta Rosintan boru Tambunan. Alamat Jalan Pemuda Asri 1, nomor 4, RT 13, RW 3, Rawamangun W Rawamangun Tegalan. Tu udean ari Selasa 6 Juni 2023 di TPU Menteng Pulo. Tolu, na di ari Selasa 6 Juni 2023 nunga jumolo monding sahalak ina Repina boru Nainggolan, umur 70 taon, tinading ni amanta Poltak Sitanggang na hinan, alamat Jalan Rawamangun Selatan nomor 45, RT 5, RW 15, Pisangan, Jakarta Timur, WIB Gangkana, tu udean ari Kamis 8 Juni 2023 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Opat, na di ari Selasa 6 Juni 2023 nunga jumolo monding sahalak ina, Minar boru Lumban Tobing, umur 72 taon, tinading ni amanta Purbatua Simanjuntak na hinan, Jalan Pemuda 3B, nomor 5, RT 4, RW 2, Rawamangun, Jakarta Timur, WIB Rawamangun Tegalan. Udeanna di bona pasogit Sibolga Julu. Lima, na di ari Sabtu 10 Juni 2023 nunga jumolo monding sahalak ina, Kartina boru Sitohang, umur 76 taon, tinading ni amanta Y.O. Pardede na hinan, alamat Asrama Brimob Blok K, nomor 7, RT 13, RW 5, Cipinang Atas, WIB Cipinang. Tuhanta ma mangalehon gogo dohot pangapulon di keluarga na marsitaonon i. Tambahan na marsahit, Nyonya Doktor Alfred Siahaan boru Simatupang, WIB Kayu Putih, Kapling Polri, dirawat di Rumah Sakit Columbia. Pelean dohot angka udut ni boaboa tajaha ma di harotas tingting naung pinarade ni hurianta. Dipasupasu Debata ma angka barita masa dohot ulaon angka sipatupaonta bahen sangap di goarna. Songon i ma tingting di hurianta Minggu sadari on. Mauliate. Syalom. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Inang Pendeta Fungsional, Inang Pendeta Herlina, dan seluruh parhalado partohonan dan non partohonan, beserta segenap jemaat HKBP Rawamangun yang beribadah di gereja maupun yang beribadah secara online. Amang dan Inang, Pesta Gotilon dimaknai sebagai bentuk ungkapan syukur atas berkat dan kasih karunia Tuhan yang senantiasa memelihara dan melindungi kehidupan umat-Nya. Pesta Gotilon ini salah satu kegiatan penting yang dilaksanakan setiap tahun, dan dalam pesta ini setiap umat datang untuk membawa persembahan atau silua sebagai bentuk ucapan syukur kepada Tuhan atas berkat dan penyertaan-Nya di dalam kelangsungan kehidupan jemaat. Maka dari itu, Gereja HKBP Rawamangun menjadikan perayaan Pesta Gotilon ini suatu kegiatan tradisi dalam upaya untuk membentuk kesadaran akan berbagi pemberian yang baik dan atas anugerah yang telah diterima sepanjang tahun, baik berupa kesehatan, pekerjaan, keberhasilan dalam berusaha, dan pendidikan di sekolah bagi anak-anak. Tentunya merupakan pemberian dari Tuhan yang patut disyukuri. Pesta Gotilon ini juga dimaksudkan untuk dapat menghimpun ucapan syukur atau silua dari jemaat yang akan diperuntukkan dalam berbagai kegiatan dan pembangunan prasarana di Gereja HKBP Rawamangun, seperti: satu, pembangunan studio musik dan digital recording. Rencana lokasi pembangunan di lantai 3 Gereja HKBP Rawamangun dengan melakukan renovasi dan penambahan perangkat musik dan recording. Yang kedua, renovasi ruang Timotius. Ketiga, pembelian dua buah unit Videotron. Keempat, pemenuhan kebutuhan anggaran operasional pelayanan gereja terdiri dari Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia. Hal ini berhubungan dengan presentasi sentralisasi keuangan HKBP, yakni 50% yang disetor ke pusat untuk membiayai kegiatan pusat dan 45% untuk operasional resort atau huria. Kita harus yakin seluruh warga jemaat HKBP dapat mewujudkan hukum Kristus untuk saling bertolong-tolongan. Galatia 6 ayat 2. Tema Pesta Gotilon dan Tahun Profesionalisme 2023 adalah "Kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar", Filipi 2 ayat 12, dan subtema HKBP Rawamangun memuliakan Tuhan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu, Amsal 3 ayat 9. Ada tiga event utama dalam tahun profesionalisme di HKBP Rawamangun, yaitu, pertama, hari ulang tahun HKBP Rawamangun yang ke-59, hari Rabu, 21 Juni 2023. Hari ulang tahun gereja kita akan dilaksanakan bersamaan gabungan Partangiangan Week, sekaligus pemberian ulos kepada jemaat berumur 80 sampai 85 tahun. Kedua, Pesta Gotilon, Minggu 23 Juli 2023. Pesta ini dilaksanakan di Jakarta International Velodrome. Ketiga, puncak tahun profesional, 4 November 2023. Kegiatan ini didesain berupa drama musikal. Guna memenuhi kegiatan ini, kami panitia Pesta Gotilon dan Tahun Profesional akan, pertama, Kuiris HKBP Rawamangun dan Celengan, kedua, Bazar Food Fair HKBP Rawamangun atau Bazar UMKM, ketiga, CSR dan donasi, keempat, pembuatan e-money, kelima, semat bunga selamat datang, dan keenam, penjualan souvenir HKBP Rawamangun atau merchandise berupa penjualan topi, payung, tumbler, stiker, kaos, bisa kita beli setelah ibadah pagi ini. Ketujuh, Silua HKBP Rawamangun pada saat Pesta Gotilon. Kedelapan, penjualan tiket drama musikal di puncak kegiatan tahun profesionalisme. Amang dan Inang jemaat HKBP Rawamangun, kami bersama seluruh sintua dan panitia akan datang menemui Amang dan Inang di setiap week dan juga seluruh kategorial. Kami memohon kesediaan Amang dan Inang naposo serta simpatisan untuk mendukung dalam doa dan dana untuk kegiatan kelangsungan kegiatan Pesta Gotilon dan puncak kegiatan tahun profesionalisme. Demikianlah kami sampaikan kegiatan yang akan dilakukan. Kami menyampaikan terima kasih yang tulus kepada seluruh jemaat HKBP Rawamangun. Doa kami, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Horas. Sipatali haporseaonku, nilili ni portibi on. Alai dung Ho hutanda, o Tuhanku, margogo do ahu di ngolungkon. Huboto do tangkas panoguonmu, diiringiring Ho do langkangki. Sahat ro di ujung ni pardalananku, togu ma ahu jonok tu lambungmi. Patogu ma Tuhan haporseaonku, asa polin tu Ho mangkirim ahu. Tu surgo i patulus pardalananku, Tondimi maringan ma di ahu. Huboto do tangkas panoguonmu, diiringiring Ho do langkangki. Sahat ro di ujung ni pardalananku, togu ma ahu jonok tu lambungmi. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom ma di hita saluhutna. Selamat pagi. Masih ada sukacita? Horas. Ingkon semangat ma tong. Horas. Na gabe turpuk di hita di minggunta sadari on, i ma minggu parjolo dung Trinitatis, i ma sian Mateus 9, mamungka ma sian ayat 18 sahat tu ayat 26. Songon on ma didok: Uju dihatahon dope hata ondeng tu nasida, nunga ro sada halak na sangap marsomba tu ibana, huhut ma didok: I pe mate borungku. Alai ro ma ho mangampehon tanganmu tu ibana, asa sumuang mangolu. Jadi hehe ma Jesus rap dohot siseanna laho mangihuthon ibana. Dung i tongon ma adong sada boruboru na tamanangon bulanon leleng ni 12 taon, na ro sian pudina manjama rambu ni ulosna. Ai ninna rohana di bagasan: Nanggo pala ulosna hujama, mangolu ma ahu. Dung i humusor ma Jesus, dibereng ma ibana. Laos ninna ma: Pos ma roham ale inang, haporseaonmi do na pangoluhon ho. Dung i hipas ma boruboru i olat ni na sangombas i. Asa dung sahat Jesus ro di bagas ni na sangap i, diida ma angka pangondasi dohot natorop oruk. Jadi didok ma: Laho ma hamu, ai ndada na mate sibetet on, na modom do. Jadi diparekeli nasida do ibana. Asa dung dipalaho natorop i, bongot ma ibana, ditangkup ma tanganna, jadi mulak mangolu ma dakdanak i, dung i sar ma barita i tu na saluat i. I do sahatna. Hamuna angka dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus. Topik di hita di bagasan mingguta sadari on, haporseaonmi ma na pangoluhon ho. Imanmu telah menyelamatkan engkau. Di bagasan evangelium, ya, evangelium itu ada empat. Molo na didok sinoptis, holan tolu do. Matius, Markus, dohot Lukas. Boasa didok sinoptis? Sinoptis itu adalah gabungan kata sin dan optik. Sin melihat, sin bersama, optik melihat. Jadi sama-sama melihat. Jadi songon misalna molo madabu ma sian tanganku sada benda manang botol sanitizer on, molo madabu, marasing be do pamikiranmuna, adong ma terlepas dari tangan inang pendeta, na dipadabu inang pandita, yang sengaja dijatuhkan. Jadi pemandangan ini bersama-sama melihat. Jadi peristiwa tentang turpuk jamitanta pe adong do dibahas di Markus dohot di Lukas. I ma Injil sinoptis, bersama-sama melihat, bersama-sama membahas, alai asing be do angka bahasana, alai ceritanya sama. Di bagasan turpuk on adong ma sahalak pejabat tinggi. I ma pemimpin rumah ibadat. Molo di halak Jahudi on termasuk do salah satu pemuka, salah satu orang yang dihormati, namanya Yairus. Ditanda ibana do Jesus. Jala yakin do ibana di kepemimpinan ibana, jotjot dibereng manang dibege ibana, godang do angka halongangan-halongangan na pinatupa ni Jesus. Boi na pamalumhon na marsahit, boi pabangkithon si Lasarus. Godang do angka tanda-tanda keheranan na dipatupa Jesus. Ala ni haporseaonna i, nunga mate boruna na sasada on. Ya, molo boru na sasada on, tondi, tondiku do ho, ya kan? Sudah memiliki anak tunggal satu, mate muse. Nga pusing be ibana. Alai marhite di kesedihan i adong sada na mangolu haporseaon ni ibana. Pintor laho ma ibana mandapothon Jesus. Tuhan, ro ma ho tu jabungku, ai nga mate borungku. Alai pos do rohangku, mangolu do molo dijama ho ibana. Salah satu iman yang luar biasa. Begitu Jesus sampai, berangkatlah dia ke rumah si Yairus ini. Ndang holan siseanna na dohot. Alai jolma na godang i na tingki adong disi, rap ma dohot nasida borhat tu jabu ni si Yairus. Jadi, kebiasaan di san songon di hita do, di hita an. Molo adong na mate di hita, mangkuling do kan giring-giring ni gareja. Jadi molo pitu hali, sahat tu 13 hali mangkuling giring-giring, i ma tandana dakdanak dohot remaja. Alai molo lobi sian 20 berarti nunga matua, saur matua. I ma adong tanda. Jadi nunga adong be tanda-tanda kematian i, mangkuling sude di tingki i di jabuna, termasuk pemain suling i, sulingnya, termasuk juga angka ende-ende ni na mate. Nga diendehon. Jadi di tingki masuk Jesus, naeng pangoluhon boruboru on, diparekeli angka na pemain musik i, angka na mangendehon angka ende-ende hamatean i. E, tahe, nga mate, didokkon ndang mate inna. Ujungna diusir Jesus ma, antong laho ma hamu. Karena mereka tidak mengenal siapa? Yesus. Dung laho nasida, masuk ma Jesus tu kamar ni dakdanak on. Pintor didokkon ibana do, ai ndang na mate si Betet on. Na modom do. Alani do, alani keyakinan ni natoras na haporseaon i, boi pangoluhon gellengna na mate i. Alai dalam perikop na tabahas on ada dua peristiwa yang terjadi. Sama-sama perempuan. Yang satu anak-anak, yang satu ibu-ibu. Tong do alani haporseaon ni ibana sahalak ina-ina sahit pendarahan nunga 12 tahun. Ai pembahasan di turpuk on angka 12 do ate. 12 taon do si Betet on. Nunga 12 taon muse, inanta on marsahit. Itu melambangkan satu kesempurnaan dalam pelayanan Yesus bersama dengan murid-muridnya. Ro ma di tengah keramaian, bayangkon hamu ma molo nga rame halak konvoi mardalan, ndang adong be kesempatan mangkatai dohot Jesus. Alai di bagasan ketersembunyian ibana, menyelinap ibana, naeng maniop rambuna, ala adong haporseaonna. Ai pos do rohangku, holan hujama be rambu ni ulosna. Mangolu ahu, inna ibana ma. Ya, seperti kita ibu-ibu, kalau kita pakai ulos atau selendang, kalau ada yang tarik, terasa kan? Nah, jadi memang di halak Israel adong kebiasaan disi, molo angka baoa ingkon mamake ulos yang ada tandanya, rambu-rambu itu ada empat kelompok antara biru putih, biru putih. Itu tandanya orang-orang yang percaya kepada Yesus. Ditiop ibana ma di keramaian i sambil merangkak ibana, naeng asa dapot ma ujung ni rambu i. Ternyata dapat dan Yesus melihat. Aha ma na didokkon Jesus tu nasida? Molo di bagasan turpuk on didok do, pos ma roham ale inang. Alai molo di tafsiran na asing di Matius dohot di Markus didok do, pos ma roham anaha. Jadi banyak perbedaan. Alai didok do, begitu salut Yesus melihat kegigihannya ini, dan dia melihat benar-benar ada keyakinan dari ibu-ibu yang sakit ini bahwa dia memang percaya hanya Yesus yang bisa menyembuhkan. Pintor didok ma, pos ma roham inang, haporseaonmi do na pangoluhon ho. Luar biasa. Luar biasa. Khotbah sadari on naeng mangkatahon taringot tu hagogoon ni haporseaon. Molo adong halak na manongkon, aha do haporseaon? Songon sada dakdanak sikola minggu ma. Disungkun bapakna ma. Tadi apa cerita kakak guru sekolah minggu? Tentang iman, Bapak. Apa itu iman? Aku juga nggak ngerti apa itu iman. Terangkan dulu, Bapak. Boha ma sahalak ama patorangkon tu dakdanak umur 5 tahun? Ndang boi tarjalona. Diangkat ibana ma dakdanak i tu balkon. Lompat ma. Ndang sahat dope di toru ho nga hutangkup. Ndang olo ahu, Bapa, alani biarna. Na paduahalihon didok, lompat ma. Ndang mahua ho molo tung pe mangalompat tu sian ginjang i. Ndang olo ahu, Bapa, mabiar ahu. Alai alani gogo ni suara ni bapakna na patoluhon, hudok lompat, lompat ma, ninna. Alani gogo ni suara bapakna gabe mabiar ibana, lompat ma ibana, ditangkup bapakna i. I ma. Molo ndang mabiar, molo porsea ho ndang mahua, itu tidak akan terjadi. Itu iman. Percaya akan apa yang dikatakan oleh Tuhan. Kisah daripada boru ni si Jairus on dohot sahalak ina na marsahit pendarahan naung 12 tahun on, ini adalah salah satu pergumulan di hita. I do alana sai hudokkon, toho do molo sian huta ro tu Jakarta marubat, itu pas. Dari Jakarta laho muse tu luar negeri marubat, pas. Alai molo sian Jakarta do laho tu bona pasogit berubat, on ma tanda tanya. Kenapa naeng marubat huta? Aha do lapatan ni marubat huta? Mardatu, nga hudokkon datu i ndang tutu. Boasa ma didongani ndang tutu i? Pembahasan partangiangan di hari Rabu na salpu. Jangan pernah percaya dengan hal-hal seperti itu. Kalau kita mempercayai, itu ada. Kalau kita tidak percaya, itu tidak ada. Karena apa? Karena kekuatan dan kekuasaan Yesus luar biasa. Holan dijama do rambu ni ulosna i, boi do malum. Ai hita tong, nang pe martangiang, tor tadokkon, mudah-mudahan ya doa kita didengar. Jangan lagi ada kata mudah-mudahan. Molo nga didok amin, aha lapatan ni amin? Ya, pasti. Nunga be, pos ma rohanta. Mau 5 tahun, mau 3 tahun, mau 1 hari, mau 3 jam doa kita dikabulkan, sandok tapasahat ma tu Tuhan i. Ai hita kan unggogo do portibi on manggugah hita, ya, manggugahi hita, sampai parsaoranta dohot Debata be targugahi do, alani nunga bekerja sibolis di bagasan dirita, gabe maol ma hita mangkaporseai Ibana. Alai dison, diboto sahalak na marsahit on do, bahwa semua orang sakit selalu meminta kesembuhan. Alai kembali muse tu hita. Molo martangiang hita tu angka na marsahit, mangido hamamalum. Hape dilehon Debata do hamamalum. Alai hamamalum sisalelenglelengna. Tarjalo hita do? Daong. Ai kan hupangido do Tuhan hamamalum, boasa dilehon Ho hamatean? Hape maksud ni Tuhan, memang malum do ibana, ndang marsahit be ibana salelenglelengna. Itu tangiang. Bahkan kita suka berkata, lomo ma Tuhan na saut. Biarlah kehendak-Mu yang jadi. Alai hita menantang. I do alana sai leleng tangiangta dijawab Tuhan karena kita tidak mempunyai motivasi yang kuat di dalam doa kita untuk segala permohonan kita. Hape, ia Jesus Maha Tahu. Yesus sangat-sangat tahu pergumulan kita. Dan Yesus juga tahu kita ini siapa yang betul-betul beribadah, mau bersekutu dengan Tuhan. Dan Tuhan juga tahu di tempat ini siapa yang konsentrasinya penuh dalam kebaktian. Apakah sambil kebaktian masih berjalan bisnis dengan handphone ya di gereja ini? Jawaban Yesus kepada perempuan na marsahit 12 taon on mengubah rasa ketakutannya terhadap penyakit. Alana penyakit ni inanta on molo di halak i dianggap do penyakit yang najis. Molo sampe lewat 12 tahun ndang malum, diasingkan nama ibana, dikucilkan. Tapi Tuhan berkehendak lain. Sebelum sempat dia diasingkan atau dikucilkan, Tuhan sudah menyembuhkan. Itulah Tuhan yang tahu apa yang akan diberikan kepada kita. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Yesus. Kedua peristiwa ini, baik si Jairus, natoras ni na marbaju on, dohot angka inana na marsahit pendarahan on, ini menjadi salah satu contoh manang motivasi yang kuat bagi kita. Ingkon adong do hita keyakinan, ingkon adong do di hita haporseaon yang dapat memberikan apa yang kita harapkan, bukan hanya percaya. Tole ma, molo marsahit martangiang ma hita, ai haporseaon i do pangoluhon. Tidak juga seperti itu. Tuhan kasih kita berusaha dulu berobat. Nanti Tuhan pakai dokter itu. Tuhan pakai obat yang kita pakai itu untuk kesembuhan. Tapi iman kita sendiri yang tahu. Sudah sejauh mana kita mempercayai Yesus. Sama halnya tadi yang dibacakan Inang Ketua Dewan Koinonia, Inang Sintua boru Manurung. Banyak sekali rencana kita di dalam pesta gotilon. Di Rabu yang akan datang, minggu depan, tanggal 21, tidak ada partangiangan di wek-wek, dipasada dison do partangiangan di hari Rabu. Laos disi do hita merayakan hari ulang tahun gerejata HKBP Rawamangun yang ke-59 tahun. Dihargai do angka na marumur 80 tahun. Di ari na salpu 85, 80, mungkin tahun yang akan datang kita mulai dengan 70 tahun. Jadi yang sudah dapat di tahun-tahun yang lalu tidak dapat lagi tahun ini, khusus yang umurnya 80 tahun. On ma salah satu bukti kepedulian. Alai tong dibaen nasida, adong di luar nuaeng merchandise yang dijual, ada kaos, ada topi, ada apapun. Tujuannya untuk kebersamaan dalam menanggulangi pesta gotilon kita. Ya. Masih kurang, terakhir saya tahu pesta kita mau dibikin di velodrome. Biar muat semua kita 2.000 sampai 3.000 orang masuk di ruangan itu. Jadi ndang terbatas, songon kita tingki i kan terbatas do. Holan 20 halak ma sawik, molo on sagodang-godangna boi ro. Tatangiangkon ma, haporseaonta i do martangiang asa boi sukses pesta on, sukses pencarian dana, nang dame, kebersamaan, sada ni roha, sada ni tahi, sude panitia. Alai i pe tergantung panitia. Hita ruas parhalado na asing, pandita nga manangiangkon, hape panitia pe ndang boi marsada. Jadi ingkon adong do timbal balik. Yang didoakan dan yang mendoakan sama-sama memiliki iman. Hamu angka dongan saporseaon di bagasan Kristus Jesus. Salah satu yang mau kita lihat, bahwa hal yang dilakukan Yesus membangkitkan boru ni si Jairus, dohot na pamalum ina na marsahit pendarahan on, dua tokoh dalam jamita on menunjukkan sada pelajaran yang penting bagi kita. Jadi unang pola mabiar hita di angka sahitta ate. I ma inang, nga marsahit au, nga leleng au marsahit, tole ma. Ai au pe, dung mate omakku, baru pe huboto, ternyata mamaku meninggal, meninggalkan warisan buat saya pribadi. Sakit jantungnya pindah ke saya. Tapi tidak ada saya mengeluh. 16 tahun ma au marsahit jantung. Baru pe di tahun ke-15 saya pasang ring. I pe ndang hea mabiar. Alani aha? Ba hudokkon tu amanta, tu angka dakdanak. Kalau karena sakit ini Tuhan mau panggil mama, mau panggil saya, itu lomona. Kalau si Hizkia aja bisa meminta pertambahan umur, dilihat sadia, 15 tahun. Saya juga akan minta kepada Tuhan, paling tidak Tuhan, Paloas au songon amang pandita maruli Silalahi, boi au mengakhiri pelayananku dengan masa pensiun dipaborhat huria. Holan masa pensiun pe boi saya lalui, aduh, saya luar biasa. Makanya tu angka ruas na monding di atas usia 70 tahun, 76 tahun ma inang Kartina. Tor hudokkon do, songon inang on ma, songon amanta on ma umurhu haduan. Amin. Asa dilean hahipason. Panjang umur tapi sehat, jangan panjang umur sakit, nggak bisa nanti ke Mall Kelapa Gading ya, nggak bisa makan pangsit lagi. Alani do, kita sendiri yang membuat diri kita enjoy. Kita sendiri yang membuat diri kita ringan menjalani segala sesuatu. Kita sendiri yang membuat diri kita tidak ketakutan. Alani aha? Pos roha jala porsea di Debata. Karena hidup ini tidak ada yang kebetulan. Ah, kebetulan inang pendeta tadi khotbah jam 6. Tidak ada itu. Semuanya sudah diatur oleh Tuhan. Jadi hidup ini adalah kebenaran. Nggak pernah dikatakan kebetulan firman Tuhan hari ini, tanggal ini. Enggak. Tapi kebenaran firman. Jadi jangan pernah takut dengan hidup ini. Semua kita jalani seperti air sungai yang dunia ini berputar songon ende i ate, songon roda padati. Kalau kita lagi di atas, ingat bersyukur. Jangan ginjang roha. Unang songon na molo nga diginjang mamereng jolma. Nga ibereng matana dohot muse pamanganna. Semakin kita tinggi, semakin kita dekat dengan Tuhan, semakin kita percaya, kita akan katakan bahwa Tuhan jadikan aku seperti padi. Semakin dekat dengan Tuhan, semakin mengenal Tuhan, saya akan semakin rendah hati, toruk roha. I do tong. Karena orang yang dekat dengan Tuhan itu kelihatan dalam hidupnya, ndang hea ibana marungut-ungut. Kalau aja ada sebesar biji sesawi, kita mampu memindahkan gunung tu angka hita na hea laho tu Israel, tu Mesir. Ada peristiwa itu terjadi. Mau membangun gereja di sini tidak bisa. Tunggu dulu nanti gunung ini pindah, baru kalian boleh bangun gereja di sini. Martangiang ma sude. Zaman gereja ortodoks na jolo. Hape terjadi ma gempa. Toho do. Sagunung-gunung i tingki gempa i kepotong, pindah ke tempat di mana mereka membangun gereja. Itu luar biasa. Cerita itu bukan cerita, tapi itu kenyataan yang terjadi. Jadi, sian i do adong jamita on. Kalau saja ada imanmu sebesar biji sesawi, ya, kemarin guru sekolah minggu bilang, "Inang, kenapa nggak bawa pohon sesawi?" Ya, matilah sampai di Jakarta. Karena kita sendiri tidak percaya dengan diri kita. Apalagi kalau kita disuruh berdoa. Apalah, berdoa diatur-atur. Ale Tuhan, di banua ginjang pe Ho jonok do tu hami. Diatur suaranya. Dung amin, hundul ma ibana, tor dihusipon. Boha do nangkin tangiangki, jago do? Ue tahe, kita berdoa itu harus seperti anak-anak. Polos meminta kepada Bapa. Songon si Yairus, seorang pejabat penting, punya jabatan dia. Alai dipatuduhon ibana toruk ni rohana, berlutut ibana, ale Tuhan, ninna. Ini kan salah satu pembelajaran buat kita. Memang kalau kita minta, tangan harus di bawah, jangan di atas. Nah, itu terkadang kita juga, makanya ada istilah kacang lupa, sudah ditolong tidak mau mengingat siapa yang menolong, itu tidak baik. Selalulah bersyukur dengan apa yang kita terima. Kita ada di tempat ini, kita bisa sekarang ini bukan karena kita hebat menjaga makanan empat sehat lima sempurna. Alai alani asi ni roha ni Debata. Itu dia. Kita bisa sekarang ini karena kasih karunia Tuhan. Jadi diajak hita marhite-hite turpuk on, asa marhite haporseaonta i, sude hita dipangolu Tuhan i. Mangolu pe hita sipata mate do haporseaonta. Ala terlalu dikuasai dengan benci, ya. Dikuasai oleh hosom, teal, elat, late. Molo disingkat aha i? Hotel. Tapamago ma i. Asa boi hita mananda. Ingat pepatah yang mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Kita kenal Tuhan. Kita kenal Tuhan melalui khotbah ini, bahwa ternyata saya punya Tuhan yang luar biasa. Hanya dengan berlutut memohon percaya, anak yang mati dibangkitkan. Hanya dengan meniup ujung ni rambu i, boi do ibana malum naung 12 tahun marsahit pendarahan. Luar biasa. Kita pun seperti itu. Kita harus ada tekad. Jadi jangan katakan bahwa hidup ini berat. Diri kita aja sudah berat, saya aja udah 70 kilo. Jadi jangan ditambah lagi berat dengan hal-hal yang tidak mungkin. Jadi sukacitalah kita dalam menjalani hidup ini. Nats ini mengatakan kepada kita, jangan takut. Karena Tuhan selalu menolong di dalam setiap pergumulan kita. Yang berdukacita Tuhan hiburkan, Tuhan kuatkan. Yang dalam pergumulan Tuhan kasih solusi. Yang di dalam kerinduan Tuhan akan jawab kerinduan kita. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho Tuhan. Ala nunga didongani Ho hami marsaor di bagasan hataM. Lehon TondiM maringanan di bagasan rohanami, asa boi hami mangantusi hataM Tuhan. Molo hupangasahon pingkirannami, ndang na boi hami mangantusi saluhutna. Alai pos rohanami Tuhan, marhitehite haporseaon na tang tu Ho. Boi manang aha pe pangidoannami, alusanMu do marhite keyakinannami na sungguh-sungguh pos roha jala yakin Tuhan akan bertindak di bagasan nasa pangidoannami. Godang do kerinduan-kerinduannami angka ruas. Molo tung ndang sada ni roha, molo tung ndang di bagasan keinginan hati, naeng ma nian huria on Tuhan tongtong di bagasan las ni roha. Hamoraon do i molo godang angka ide. Alai naeng ma sada tujuan. Boasa denggan huria on, jala marmulia goarMu di tonga-tonga ni huria na huhaholongi hami on. Tuhan, di angka ianakhonnami nuaeng, mauliate ma ala nunga lulus be angka ianakhonnami sian SMP. Dongani ma nasida nang natoras di na mangalului sikola naeng masuk tu SMA. Angka SMA naung masuk marhite undangan tu perguruan tinggi negeri, angka na naeng mandohoti ujian masuk Sipenmaru, Ho ma na mangalehon hapistaran. Asa marlas ni roha angka ianakhonnami, boi nasida berjuang meraih cita-cita nasida. Kebahagiaan mereka, kesuksesan mereka juga adalah kebahagiaan kami. Tuhan, angka ianakhonnami na so dapot karejo dope, lehon ma segala usaha na dipatupa nasida dialusi Ho Tuhan. Baen ma angka ianakhonnami na so karejo on tu inganan yang mampu mereka lakukan pekerjaan saguru di kemampuan nasida. Songon i nang di angka ianakhonnami, borunami na so dapot rongkapna. Huboto hami do saluhutna Ho do na mangalehon na patut jaloon ni angka hami na masihol di silehon-lehonMu. Alani Tuhan, lehon ma angka rongkap ni ianakhon nang boru ni hurianami on Tuhan, asa boi tongtong marlas ni roha dapot rongkap na saroha jala na boi menerima segala kekurangan pasangan masing-masing. Hami pe Tuhan martangiang tu angka keluarga na sihol di lume-lumem. Tuhan, tung tangihon pangidoan nasida, sihol ni roha nasida. Lehon ma suara-suara baik di tonga-tonga ni keluarga nasida. Molo tung adong pe nuaeng angka ina na denggan pamatangna, Tuhan, pasu-pasu ma, dongani ma, ramoti sampai pada waktunya melahirkan, Ho ma na manjaga nasida. angka hami ompung na masihol di angka kehadiran pahompu, Ho ma na mangalusi Tuhan, sihol ni roha ni angka ompung. Songon i nang Tuhan, di angka na marsahit, asa Ho ma na mangalehon hamamalum di angka dongannami. Herlin Agnes Sinaga, Sintua Godwill Sianturi, Nyonya Silalahi Sumintaria boru Siahaan, Sintua Julianus Simanjuntak, T.P. Simanjuntak, Nyonya Pasaribu Helen boru Tambun, Sintua Rum Sirait, Jesselyn boru Siagian, Nyonya Kinan Simanjuntak boru Siagian, Nyonya Sintua W. Marbun boru Nainggolan, Jeffrey Sitorus, Sahat Maruli Tua Pardede, Jefferson Gultom, Nyonya Naiborhu boru Sitorus, Juan Rajagukguk, Nyonya Sintua Banjarnahor boru Samosir, Nyonya Tambunan boru Hutagaol, Siti Nurlina boru Manurung, K.M. Sihombing, Nyonya Hutasoit, Rista boru Sianturi, Muandri Silalahi, Dorawati boru Silitonga, Pantun Hutabarat, T.P. Nababan, Arnold Pribadi Baringbing, Ani Laori boru Simanjuntak, Beni Marpaung, Sintua S.P. Hutasoit, Las Maria boru Panjaitan, Sintua Evangelis Marta boru Tagalung, Esterlina boru Simanjuntak, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Nyonya Sinaga boru Hutabarat, Maruhum Tambunan, Sintua Daulat Sitompul, Nyonya Albert Simatupang. Ho ma Tuhan na mangalehon hamamalum. Molo tung adong angka ruasmu di bagasan parsahiton alai ndang masuk tu warta jemaat on Tuhan, tongtong ma lehon hagogoon, pos ni roha di nasida di na mangadopi angka sahit jala pos rohanami, tung sadia leleng pe sahitnami, naeng hami songon boruboru na marsahit 12 taon on dipamalum Ho. Hami pe sihol rohanami lehononmu hamamalum di hami saluhutna. Hami na ro pe Tuhan di inganan on, molo tung adong angka sahitnami, tanggalhon ma di gareja on asa mulak hami di bagasan hahipason na sian Ho. Mauliate ma Tuhan, tong hutangiangkon hami angka natuatuanami lansia na ringgas marminggu na ro di kebaktian on. Tuhan, tong ma pasupasu angka natuatuanami on, tambai ma las ni roha, tambai ma nang hahipason. Songon i nang hami na hadir di gareja on Tuhan. Damemi ma Tuhan mangarajai roha nang pingkirannami, asa mulak pe hami sian inganan on, lam mananda ma hami di kuasamu Tuhan, asa boi marhitehite panandaon na tangkas tu Ho, lam pos rohanami, lam porsea hami di bagasan ngolunami, ndang adong be biar ala Ho do dongannami. Dilehon Ho do segala sesuatu songon sada ujian, asa boi tongtong hami manahan, asa tongtong hami mampu mangadopi di saluhutna, di angka keluarga na berdukacita, Ho na mangalehon pangapulion, kekuatan. Songon i nang di keluarga na mangarade angka paborhathon ni anakhon nasida di angka pesta pernikahan. Ho ma tongtong na mandongani persiapan nasida, asa sude boi mardalan dohot denggan. Mauliate ma di Ho Tuhan. Tung aha pe pergumulannami, baik di keluarga, baik di pekerjaan, baik di masyarakat, Ho ma na tongtong mandongani hami. Jala Ho ma na mangalehon solusi di setiap persoalannami. Pos rohanami Tuhan, marhitehite jamita sadari on, didokkon Ho do Tuhan, haporseaonmi ma pangoluhon Ho. Naeng hami Tuhan, marhite haporseaonnami, mangolu hami saluhutna, jala malua hami sian angka parmaraan. Mauliate ma di Ho Tuhan, sesa jumolo dosa nang pangalaosionnami. Jala pasupasu ma rencana ni angka panitia pesta gotilon, na naung berusaha dengan segala usaha, jala kaluar hami annon sian bagas joro on Tuhan, nunga adong di pintu angka petugas na menjual merchandise, asa adong hami dohot berpartisipasi tandanami, pos rohanami di silehonlehonmu. Mauliate ma di Ho Tuhan. Sesa jumolo dosa nang pangalaosionnami. Marhitehite Jesus Kristus, jalo ma tangiangnami, hupasahat hami di bagasan unduk ni rohanami. Jesus Kristus ma Tuhan jala Sipalua hami. Amen. Marende ma hita, tapasahat ma peleanta. Jesus do Tuhanku, sihophopahon, Ibana do haposanki. Tanganna na gogo manogu ahu on, patogu ahu di langkatki. Tuhanku tongtong sumarihon ahu on, martua sonang tondingkon. Holong ni roha na paisal ahu on, mardame tongtong rohangkon. Mardame tongtong rohangkon. Jesus do Tuhan, siramoti ahu, na margogoihon diringkon. Nanggo parungkilon godang na tinggal, sabam do dibaen rohangkon. Tuhanku tongtong sumarihon ahu, martua sonang tondingkon. Holong ni roha na paisal ahu, mardame tongtong rohangkon. Mardame tongtong rohangkon. Taendehon ayat 3, jongjong ma hita saluhutna. Ndang moltok asi ni rohana di Asa tangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleanami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus i jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparasiak hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki, ro di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho, na so husahathonku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen, amen, amen. Atas nama pendeta, sintua, tim musik, tim multimedia, pasahathon tu hita saluhutna, selamat pagi, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu. Di pardalanan